iha salaun multiuzu Embaixada Japaun, ONG Japaun Frontline simu dolar amerikanu 506.630 husi Governu Japaun nian, subsídiu ida iha asisténsia subvensaun ba projetu ONG Japaun nian sira. I orsamentu ne'e sei utiliza hodi implementa projetu ho títulu Hasa'e Kualidade Servisu Saúde Maternál, liuhusi kapasitasaun ba profisionál saúde, no hadi'a fasilidade iha munisípiu Bobonaro ba faze daruak. I kontratu subvensaun ne'e asina entre Sua Exelénsia Señór Yamamoto Yasushi, Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, no Señór Kawaguchi Yohei, reprezentante ONG Frontline iha Embaixada Japaun iha Timor-Leste. Ha'u hakarak hato'o agradese wa'in profunda ba iha no mós apresiasaun ne'ebé maka husi kedas dezde inísiu ita independénsia, husi Governu Japaun, liuliu husi povu Japaun, sempre apoiu sein iha kansasu ba iha Governu Timor-Leste nian, liuliu nesesidade povu Timor-Leste nian. I ita hatene katak ho kontinuidade komitmentu Governu Japaun nian, bele reforsa halo kualidade di'ak ba iha servisu maternál, no mós hadi'a kapasitasaun ba profisionál da saúde, liuliu sira ne'ebé iha área remotas. I ha'u hakarak hato'o de'it katak ba iha ha'u mós sente kontente i apresiasaun i louva ba ita-boot sira ne'ebé maka liuhusi ekipa ou ita bele dehan katak reprezentante Frontline iha NGO Japaun nian iha munisípiu Bobonaro, ne'ebé maka sei sai testemuña ba iha infraestrutura suporta, no mós ba iha kapasitasaun ba iha profisionál da saúde sira. I hanesan parte ida husi faze primeiru, Frontline implementa atividade oioin iha munisípiu Bobonaro husi tinan kotuk to'o Marsu tinan ida-ne'e, hodi ajuda kria ambiente ida iha ne'ebé inan isin-rua barak liután bele esperiénsia partu ho seguru. Ha'u espera katak liuhusi projetu ida-ne'e, inan no kosok-oan sira-nia saúde sai di'ak liután iha munisípiu Bobonaro. Frontline fiar katak hadi'a situasaun saúde iha área rurál mak xave boot, hadi'a saúde iha área rurál mak xave boot ba futuru Timor-Leste nian. Iha projetu ne'e, ami atu hala'o hamutuk ho Ministériu Saúde no PAM Bobonaro, no mós Servisu Munisipál Saúde Bobonaro. Ami hato'o agradese tebes ba parseria hotu-hotu ne'ebé hala'o atividade hamutuk ho ami Frontline. I iha faze daruak ninian atividade sira sei kontinua iha munisípiu Bobonaro tomak, aleinde workshop kuidadu antenatál ne'ebé la'o hela ba profisionál saúde sira, promosaun klase inan sira ba inan isin-rua no atividade sira sensibilizasaun komunitária nian. Projetu ne'e sei fornese mós formasaun ekografia, ultrasonografia ba profisionál saúde sira i no mós instala sistema enerjia solár iha fasilidade saúde sira ne'ebé fó fornesimentu eletrisidade la estavel no apoia dezenvolvimentu matadalan nasionál sira ba klase inan sira nian. I hope that the medical staff, pregnant women, their partners, families, and communities all gain valuable knowledge through this project, leading to the saving of more lives. I sincerely wish for the success of this project. I liuhusi projetu ne'e, mais ou menus inan isin-rua hamutuk 2.500 iha munisípiu Bobonaro hein atu hetan benefísiu husi kuidadu antenatál ne'ebé di'ak liu, i aleinde ne'e dezenvolvimentu no lansamentu nasionál ba matadalan klase inan nian hein atu fó benefísiu ba ema liu 100.000 iha nasaun tomak. Reprezenta inan feton Bobonaro sira katak husu nafatin apoiu husi nasaun Japaun, liuhusi programa Frontline, atu bele reforsa tan ba atividade refere iha munisípiu Bobonaro, tanba Bobonaro mós kategoria malnutrisaun maka'as. Husi Embaixada Japaun, Digna Serrão, Joguer Guterres ba Tatoli.